15a edició, la Institució de Lletres Catalanes ha escollit el poema Si puc, de Gabriel Ferrater, de que enguany es commemora el centenari del seu naixement i el cinquantenari de la seva mort. Aquest poema s'ha traduït a 22 llengües i en aquest vídeo escoltarem 12 que són parlades per alumnes del nostre centre. Ens llegirà el poema en català l'Arguachiller, que ha pres la nostra llengua a l'aula d'acollida del centre. Alguna cosa ha entrat dins algun vers que sé que podré escriure, i no sé quan ni com, ni què s'avindrà a dir, si puc te'l deuré cap a tu. Que digui els teus cabells o l'escata del sol, que et vibra en aquesta ungla. Però potser no sempre tindré del tot present el que ara veig en tu. He sentit el so fosc d'una cosa que em cau dins d'algun pou. Quan suri he de saber conèixer què ve d'aquest moment. Gabriel Ferrater ens parla sobre la dificultat de l'autor en crear un poema que parli de la persona estimada en un moment de crisi de la parella. No sap si serà capaç de parlar d'ella quan la mort torni, si és que torna. Ara sentirem el poema en castellà amb la veu de l'alumne de primer d'ESO, Diego Carrillo. Si puedo, alguna cosa ha entrado dentro de un verso que sé que podré escribir, y no sé cuándo, ni cómo, ni qué querrá decir. Si puedo, lo llevaré hacia ti. Que diga tu cabello o la escama del sol que te tiembla en la uña, pero quizás no siempre tendrá del todo presente lo que ahora veo en ti. He oído que se cae algún pozo cuando flote. ¿Sabré reconocer que viene de ese instante? L'autor del poema és Gabriel Ferrater. Va néixer a Reus el 1992 i va morir a Sant Cugat el 1972. Aquest any es commemora el centenari del seu naixement i el cinquantenari de la seva mort. A part de poeta, va dedicar-se a la lingüística i a la crítica literària. La tercera lectura es fa en una llengua del grup germànic, l'alemany. Ens la presenta Marco Figueroa, alumne de primer de batxillerat. Wenn ich es kann. Etwas ist in einem Vers, gefahren, von dem ich weiß, dass ich umschreiben könnte. Ich weiß nicht. Wann noch, wie noch, was er sagen wird. Wenn ich es kann, werde ich ihn zu dir führen. In der Mitte, die von deinen Haaren spreche, oder der Sonnenschuppe auf deinem Nagel vibriert. Aber vielleicht werde ich nicht immer ganz gegenwärtig haben, was ich jetzt in dir sehe. Ich habe den dunklen Klang gehört, der von etwas, wie das mir in einem Brunnen gefallen ist. Wenn es auf dem Wasser treibt, werde ich erkennen, dass von diesem Moment herrührt. La UNESCO va adoptar per primera vegada el 21 de març com a Dia Mundial de la Poesia el 1999, amb l'objectiu de fonamentar la diversitat lingüística mitjançant la interpretació poètica i donar suport a aquelles llengües que es troben en perill. Ara continuem amb una altra llengua del grup germànic, l'anglès. La lectora d'aquest poema serà la Paula Gazeni, de quart d'ESO, que aprèn aquesta llengua a l'institut. If I can. Something has crept into a line that I know I'll be able to write, and I don't know when, or how, or what it will turn out to be. If I can, I will bring it to show you. Let it utter your hair or the flake of sun that shimmers on this fingernail. But maybe it won't always entirely remember what I now see in you. I have heard the deep sound of something I let fall into a well. When it floats, do I need to know that it arises from this moment? I més diversitat lingüística. Realment, el nostre institut presenta gran varietat de llengües maternes. Ara sentirem la Mar Guasiani, de primer de batxillerat, que ens llegeix la versió en àrab del poema. L'àrab és una de les llengües més parlades del món i pertany al grup semític. إن استطعت شيء ما دخل بيتا شعريا أعرفه أني سأكون قادرا على كتابته ولا أعرف متى أو كيف ولا ماذا سيعني. إن استطعت سأحمل لك دع شعرك يقول أو شعاع شمس يهزك في هذا الضفر. لن أكون قادرا أبدا على التذكر التام لما أراه فيك الآن. لقد سمعت صوتا غامضا لشيء يقع علي داخل بئر ما. عندما يطفو هل يجب أن أعترف أن هذا يأتي من هذه اللحظة؟ I tornem a les llengües romàniques, les que venen del llatí, com el català i el castellà. Ara podem escoltar Lugo Ferreiros, de tercer d'ESO, que ens llegeix el poema en gallec. Se puedo. Alguna cosa entró en algún verso que sei, que podré escribir e no sé ni cando ni como, nin que virá decir. Se puedo dirixeixo a ti, que diga os teus cabelos ou escama de sol que se vibra nesa uña.
pero ao mellor non sempre terei todo presente o que agora vexo en ti. O himno son lóbrego dunha cousa que cae a algún pozo. Cando flote, eis saber recoñecer o que ven deste momento? El llatí va deixar una gran herència lingüística. De moment, hem sentit 3 que provenen d'aquesta i ara sentirem la quarta, l'italià, que ens la presenta l'alumna de quart d'ESO, Andrea Nosco. Se poso. Qualcosa è entrato in un verso che so di poter servire e non so quando, ni come, né cosa finirò col dire. Se poso, lo porterò verso di te. Che dican i tuoi capelli alla scaglia di sale che ti vibra nell'unghia. Ma forse non sempre avrò presente di tutti quelli che vedo in te ora. O sento il suono cupo di una cosa caduta in un pezzo. Quando affiorerà dovrò forse capire che vieni di adesso. Continuant les romàniques, passem al portuguès. El Carlos Enrique Oliveira, de segon de batxillerat, ens llegeix Si puc en la seva versió brasilera. Se puder. Alguma coisa entrou no interior de algum verso que poderei escrever, e nem sequer sei quando, nem como, nem o que quererá expressar. Se puder, vou trazer-te. Que a luz ao teu cabelo ou a escama de sol na tua unha vibre. Porém, talvez nem sempre conserve tão presente o que vejo em ti agora. Ouvi o som escuro de algo que deixei cair num poço. Ao flutuar, será que saberei quem vem deste momento? La següent llengua és el romanès, la més oriental de les romàniques. En aquest cas, sentirem una lectura en duet per part de la Denisa Escarlat i la Isabela Grigo, totes dues alumnes de tercer d'ESO. Dacă pot, ceva din ceva a intrat într-un vers pe care știu că o să-l pot scrie. Nu știu când, nici cum, nici ce acceptă să spună. Dacă pot, îl îndrept spre tine, să-ți descrie părul sau flozul de soare, ce-ți tremură în unghie. Dar poate nu totodată voi avea în minte tot ce acum văd în tine. Am auzit un sunet obscur de ceva ce-mi cade într-un buz. Când va pluti, o să-mi dau seama că vine din eclipsa asta. Ara sentirem la darrera de les llengües romàniques, el francès. Us presentem la versió de la Chloe Jiménez, de quart d'ESO, que aprèn aquesta llengua des que és a primer de l'ESO. Si je peux. Quelque chose est entré dans un verre que je sais pouvoir écrire sans savoir quand, comment, ni ce qu'il voudra dire. Si je peux, je te l'adresserai. Qu'ils disent tes cheveux ou l'écueil de soleil qui te vibre sur l'ongle. Mais peut-être n'aurais-je plus tout à fait en te, ce que je vois en toi. J'ai senti le son grave d'une chose qui tombe dans un puits. Quand elle flottera, dois-je savoir reconnaître qu'elle vient de cet instant? I és clar, no podia faltar la llengua mare de totes les romàniques, el llatí. L'alumne de segon de batxillerat, Carlos Martínez, ens llegeix el poema en aquesta llengua clàssica que està aprenent des que està a quart de l'ESO. Si possum. Aliquid ingresum est, in quodam versu quem escio me scrivere posse. Sed nescio quando quomodo anquid icederit. Si possum tibi id praevevo. Utinam dicat tuos capillos, aut quamam solis, quae in insta ungula te uibrat. Sed forsan, aut semper omnino intuevor, quod nunc percipio in te. Fuscum non intum audi rerum cadentium, in quidam cabunt. Cum aec emergen mi noscendum est, an oriuntur ab hoc momento? I per acabar, una llengua del grup eslau, l'ucraïnès. L'alumne de segon d'ESO, Artem Fetkin, ha memoritzat la traducció del poema en la seva llengua i ens la recita en aquest darrer vídeo. Якби я міг, щось війшло у вірш, який, звичайно, скласти можу. Але не криюсь, я не знаю, коли і як, і що мені спаде на мис. Якби я міг, тобі приніс би вірш оцей. Твої нехай тут мовлять коси, чи позик сонця, що тепер тремтить на нігтику твоєму. Але, можливо, не завжди
усе буде перед очима, що в тобі я бачу нині. Долинув темний звук чогось, що в мене випало в криницю. Як попливе, то дізнатись конче маю я, що tepер мені судилось. I fins aquí el vídeo. Moltes gràcies i recordeu, les llengües són cultura. Double D, big full breast on my baby. Triple weight, couldn't weigh the love I got for the girl. And I just wanna know why you ain't been going to work. Boss ain't working you like this. He can't take care of you like this. Now you're lost in the heat of it all.